Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Hay! Anya matanti kastoy apanagbiag aya. Na, apay kasta mo tanti panagsinay mo. Anya, damagang pailaan no apay kastoy ti panagsinnaay ka, lakay. Apay, di mo makita nga awan ti iso amin dito'y balay? Ha? Awan lang arod aminan. Maalam pailaang ti agdik-di 4 dito'y akaslawan parikot mo. Anya nga ro ti maramida ngay. Naira na nga ro nga awan trabaho. Ket nawan trabaho, awan latan kasta kaday. Anya? Awan lang arudan ti mailuto amakan. Di ka pa'y laggunay man. Nay, nakapulus ka mabagay? Sa dino ti papanam? Adda na patig apapanak. Sa dino nga rod? Inak agsapol iti pagutanga. Oh, anya? Ha? Numapan ka kumamat mang sapol iti panggadam. O, di sa anak kumaamapan agsapol pa'y iti pagutanga. Kang nga rodon. Ano sampay lang ti umutang? Bayadan tantaw. Apaman nga da mabiro ka katrabaho. Anya, umutang ka iti kwarta, Mildred. Wan ko manana, ikarik abayadan mi matlaang iti kabiitan a panawon, saan amabayag? Ha? Awan ngamin trabaho nila kay ko itana na. Awan ti iso amin iti balay mi. Iso an napanunot ko ti umay kada kayo. Ala, adda maipautang ko kun ka, ngam 2,000 laang. Ay na, agyaman ak unay nana, agyaman ak unay. Awan anyaman na, Mildred. Ngumnay takderam ko mati karaym. Asaan ang mabayag ti panagbayad yaw? Una na, ikarikday na. Anya, pinautangam ni Mildred iti kwarta bakay? Wan, lakay. Nakuna na nga main nga awan kano ti amin da iti balayda. Anya? Nasyanak mag, iso nga impautang kun at idwaribaw. Ay, sapay la kumata bayadan ng tao. Kat ingkari namit, abayadan namit lang. Kan saan ka no amabayag. Sapay kumata pudnaw. Ngamain, ada madamdamag kaw. Ado ka na tinut utangan dagi nga gasawa. Kaya di da ka no binaybayadan. Anya? Iso sapay la kumata bayadan dan to ti kwarta ngayon pautang mau. Naimbag man ta pinautangan na kadadya bakay? Wan, imbagak ngamin nga awan ti iso amin dito'y balay. Iso ang pinautangan nakmag. Nasayat no kasta. Kahit, kaano abayadan ta? Imbagak ka saan ang mabayag ti panagbayad ta. Tapno agpautang. Iso asika, ingka kumamit din mang sapol iti panggadam. Saan akas ta ano awan, kat awan latan. Win ka di bakit? Di ka madanagan. Inak to agsapol iti panggadak. Ay, nasaya at mga rod no kas na. Ay! Masikuranak ang makakitkitaken ka nga dalaang dito'y balay anagmayat ti panagdikdikwatrong. Anya? Ay, anyamot din ti kastoy. Awan pa'y makalawas ngam naibusan ti 2,000 nga inutang ko. Kanya nga ro bakit? Pasigmit ang nagngingi na ti magatang ita. Katsi ka, kaano ka nga trabaho? Trabaho mong ibagbagam. Awan pa'y nga ro na biro ka. Na, dayta ti bagbagakken ka, Anton. Kasano ngamin amadaan kay ti trabaho. Saan ka mat arumwar ama pa nagsapaw? Anya? Alangan mat agi trabaho ti mangsapol ken ka. Anya ka mat tan, Anton. Ay
Ay na, pangaasim ko ma, kumare. Pautangan na ko ma. Ha? Maasi ka kumamot kada kami Awan ti iso amin mi. Di ka madalagan. Bayadan mi matlaang. Apaman ang makasapol nila kay ko iti panggadan na. Ala, pautangan ka ako, Mare. Ngamne, ikarim ko maasaan ang mabayag ti panagbayad yo. Ha? Ngamin, ti kwarta nga ipautang kukin ka, puunak dito tirsenak, kumare. Kas ka di kumare. Aywan, ikarik asaan ang mabulanan ti panagbayad ko, maray. Nasaya at no kasta, kumare. Hala, pautangan ka ngam 2,000 bulaan. Ay na, agyang manakunay kumaray. Mayat ang rod ba kay? Tadalat ta, mayat nga agpautang kang ka. Katwan. Maasyanda ngamin kadagiti anak ta no awan makanda. Iso nga dalat tamat agpautang no kwa. Naimbagla nga, tadapay na batbate nga da konsensya na. Anya, ay katwan Ngam saan mat nga agnanayon ket nga damayat nga agpautang Anton. Iso apang nga asim kumaa. Ingkamat mang sapulen iti panggadam. Uwan bakit? Uwan to. Anya! Nay, apay ngay. Awan moten ni Mildred nga umay agbayad iti utang na lakay. Ay nawaw. Apay ngay asak ti saludsudam. Ingka di balay da Ingka singiran. Ket no imbaga na met nga iso ti mangyeg dito. Ngam awan pay met. Ket nay mano alawas ang tinapalabas. Awanan di ingkari na amabiit laeng ti panagbayad da. Ay nasaya at ano pudno ko mangagbayad. Angam kita Madon alawas tinapalabas. Naimbag ko man o may makisarita. No awang pagbayad na. Awang mait. Wan nga agpaisaw. Ay pay man. Inak man ni jay balay dahin ton madamdama. Inak singiran. Ay wala. Di mo urayin nga iso ti umay. Awan la amokon iti dayja a Mildred. Anya kay matanana. Saan kayo ang makaururay? Imbagak mat kada kayo asyak ti umay ijay balayyo. Imay kayo pay laang mat dito'y balay. Anya kayo matan. Apay ngay ang makapungtot ka matan, Mildred. Kasano mat ngamin? Saan kayo ang makaawat? Imbagak nga itulod ko ijay balayyo ti pagbayad ko. Imay kayo pay la dito'y. Awan mat nagdumaan na ti umay ko dito'y. Kanti pa nang itulod mo no bilang laeng. Awan pa'y pagbayad ko itanana. Iso apang nga asiyo, agawid kayo. Anya! Anya? Kasta unay ti pungtot ni Mildred kada kayo, nana? Wan nga raw. Napan ko la siningir iti utang na 2,000. Ngamnay, kasta unay mata na pungtot na kanya. Ay na wow, maulawak Mildred. Iso lang arud ang tinakautang, isupay lang tinatangsit. Ay, wan nga raw. Ay na, no siya tinagaramida na itikas jay, ang mga no saan la atong pa tinaramanan na. Adaya kas jay mat? Iso tinakautang kat isupay tinaungat? Masyanak lang amin kat, idi may nagpakpakaasay, nga awan ka no ti iso amin da. Angam kas jemot gayam ti ugali na. Ay, agbababawi ak anagpautang kenkwana. Anya, kasta ti inaramid ni Mildred kini Nana Iling, bakla? Wan ka no sister, nakasaritak ni Nana Iling itay. Iso timbagana. Awanan bay na talaga dahil a Mildred. Poskol rupa. Anya, kasano nga tamatan ti utang na kanyak. Sapay manon alawas tinapalabas. Manipod iti aldaw nga inkari na apa nagbayad na. Kasta ka di? Ay na, tiaramidam, inka ijay palayda. Singaram ijay. Di mo orayan nga umay ditoy. Uy, maniwala ka. Ha? Inka kit din. Ay, siya pala ti makamo dito'y tersenam. Siya pala ti agbantay. Inka singiran ni maulawak Mildred.
Di mo lang na orayan ti umay ko pa nagbayad ija balayaw. Anya? Unay kan, manulaang di inutang ko kan ka. 2,000 laang may, di mo lang maiturturugan ang. Anya? Hoy, Mildred anya. Idi may kaimutang, kasta unay apakaasem. Akastoy kasjay, tapno laang pautangan ka. Ngamnay, apay nga akas tamatan. Ala, di ka madanagan, Petra. Bayadak to ti inuutang ko kan ka. Uray times 2, ngamsan pa'y nga ita. Anya? Kan itulod kun to ijay istor mo. Saanin anas kan nga umay ka dito balay. Nagawan mo't abain mon? Bayadam kit din ti inutang mo. Nagkari ka kanyak, iti aldaw apa nagbayad mo. Ngam di mo matinungpal. Sa ita, si kapay ti makapungtot. Madinsakit di ah. Ay, di ka makaawat, Petra. Awan at talaga ti pan nakaawat mo. Salbag ka. Anya? Oh, see? Punak tumbat kan ka. Aramidan na midlang kan ka, tinaramid na kanina na iling. Ay, una yan dadya Mildred. Jak lakit di ekspektaran ama aramid na ti kasjay. Ngamen, idi may imutang, kasta una iti pakaasin na. Ha? Di mo pa'y laki, dinurab tingiwat na tamarwan. Ibaga na pa'y asa anak kano ang makaawat. Maibus at talaga ti pasinsya, kitaan na. Ay, nagalas at talaga ti ugali na. Payman, marana akman dayta, tapanal paakak man jerupan ha? Uwan man, bareng agnakam ti awanan bay na babae. Ay, nasaya tanaranaan ka si Camildred. Ha? Hoy! Ang mga nalipatan ti utang mo itigayam ko. Ha? Asino agayim mo ti bagbagam? Bakla anagalas. Anya? Ay, natangsit ka mata talaga niya. Asino kumapay no saan ani Petra? Hay! Ang mga nalipatan. Nabula na ng ti utang mo kankwana. Anya? Ha? Anya kumatibibiyang mo sika? Apay, sikaya tinakautangak. Saan mo ta? Tapno ang sao kay ti kasta. Manakibiyang kamot launay. Anya? Ay! Ha? Agpabida kamot abakla. Nagalas mutla day tarupam. Awan babain mo. Anya? Ay, nawaw! Ay, nanang gigigil na talaga akes! Bay amare, siyak ti makaamukin kwa na. No siyak, talaga napunwanak mo tin kinkwa na ka. Ay, naurayak lang kalinduusan iti dayjay ama ulawak Mildred. Ay, nagmayat apag sinain ti kararwana. Ay, salbag. Payman, siyak man ti mapan iti balayda. No saan pa'y agbayad, ikak ti pagnakman na. Uwan kumare, nalabas una yan dadyang aramidin na. No awan pagbayad na, nasaysaya at pa'y no umay makisarita. Ngam saan mo, iso nga ulitak ti mapan ichay. Okay, go, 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 mare. Tanong ka sa pulan at tong paem. Tong paemon! Anya kamutan, Mildred. Saan kumamot na kasta, Makisarsarita ak lang arudan iti nasayaat. Sa ita, makaungat ka pa, hay. Kasanumat ngamin. Saan kayo ang makauawat? Imbagak mat asyak ti mangyag iti utang ko. Ngam agkara umay kayo dito balay. Anya. Oh, talaga lang ah. Natangsit ka talaga, Mildred. Ha? Eh, Petra, may saka mat apasulpot-sulpot. Anya, talaga nga awanan tinabat-bati apan nagbain mo, anya. Talaga kadi asaan mo abayadan ng tinutang mo akwarta kada kami kininana? Awan pa'y ngarod pagbayad ko. Makawat kayo kadiwan no saan? Nagawan abain mo? Da kami kit din ti saan ang makaawat? Si kalangarudan ti nakautang? Wala mo! Siyak tinakautang! Nga makauray kayo kumamit abayadan kayo Imbag kumamit no nagdadakil agatan ti inutang ko kada kayo, manulaang may. Ne, anya dayta? Kasla tarpulin mat. Uwan mare, tarpulin na talaga. Kita umkat naglawa at tarpulin, kunaman. Anya nga tinakasurat iti dayta at tarpulin. Saan asurat ko mare? Rupa dagiti nagtatangsit ang nakautang kanya. Anya? Aday ta, kita Adda rupa da.
Naganda kano anya ti rasunda asaan da ang makabayad. Ay na wow! Nakabutbuteng day ta atarpulin, kumare. Kasla tarpulin, tinatay! Ay nako, adapay litrato dagiti puraw abilit nga agtatayab. Kas kada clouds! Ay! No da ito tiwagas, tapno agbayad da iti utang da, apay kit din. Ay na! Naidumdumamat day ta panagsingir mo iti utang. Ay na wow! Ay, yun ako mare. Nabanuga ko nga agkarasubli ti babalay da. Para makita no saan da pay langaw may agbayad, dagiti awanan baeng. Apa? Sapay number 1 ni Mildred di tatarpulin. Ay wala. Gaputa isumot lang ti katatangsitan ang nakautang. Iso nga isumot ti numero 1 dito yung listaan. Ayun ay kan, Petra! Kasla saan panunot ti tao ti panagpampanunot mo talaga? Ha? Apay anak ko nam data. Si kaanatangsit anak kautang. Ha? Gapo lang iti utang me, kastan ti naramid mo, impaklat mo matandag iti rupa mi iti sangwanan ti istor mo, ay unay kan? No kayat mo nga kartibak ti rupam, iti tarpulin nga inbitin ko dito isang wanan ti istor ko. Agbayad ka. Anya? Oh, anya, agbayad ka winaw. Oh, dayta ti 2,000 nga utang ko. Sapay la kumata makaturog kan iti nasaya. Apaw, kunakman no kunam ano agbayad ka kat times to. Tangsit ka talaga. Isulang gayam da ito itiwagas. Tapno agbayad ka iti utang mo. Ala, ingka idanon ka dagiti padam anak ka utang. Nga daru pa da dito sangot titirsinak. Tapno umay da mo agbayad. Anya? Ay, nawaw! Agbayad iti utang tapno saan da ka apabainan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.